Díochait a d'uirmhile, scríobh mé leabhar. The Gaeilge Guide. Ba sé amach na seilfanna an éanúláidéag de bhí bhean fóir. Ach, is féidir leat a réamhordú an seo anois, agus céad agrán a áil, seachada chuig de ghuras. Clicáil híos. Seo an blurbe. Lig le hálaíocht na Gaeilge go héasca. In the Gaeilge Guide, tugan Molly Gaidere, príomh cheagas scóir Gaeilge líne na hÉireann, agus cruthathóir an ardáin rathúil Irish with Molly, a chur chuige lúchórach nádúirthe chuig an leathanach I leabhar a chuirtí lasóg I do cheangal leis an teanga agus leis an oidhreacht Gaelach. Is aistear uair sprágúil é seo, áit a bhfuil an teanga agus an cultúr fitte fuaite le chéile, agus tugtar comhairle fracticiúil, phrásaí úsáideacha, agus scéaltaí ó chrí, a nochtain an déanacht atá I gceartláir na bhucail, agus I bhfad níos mó. Tá spáineann Molly dúin, conas a cheangal a dhéanamh lenar deanga orsa, I mbaol, agus linn hain, trína bhaint gen náire agus frustrachas a bhfuaithíonn go leor daoine fós, agus é a chur in áit bealach spríúil, sa láimhsithe, ais chuig severas deanga rúchais. Cibé acu atá ag spíonna leat as fisreacht nó ag tuma go dahan, is campánach teolaí tuiscinach agus fáilsiúil I the Gaeilge Guide, do de thuras leis an teanga a ghabhann crí agus cuimhne bhaintear na hÉireann. Táim cóbuíoch gur réamh ordaigh a lán daoine me leabhar cheannahéin. Gur raibh míle maithagóibh. Is fíorú bringlóide é. Má tá tú I do chónaí in Éireann, nó san Eorop, nó san Áise, san Astráil, san Nua-Shéalainn, nó America Haas. Bhuailfing é a áil ó Ísans nó áit eile an lista. Agus má tá tú sna Stáit Aontaithe, moltar Kennys. Bhuain an turas seo dom faoin déanacht, aithne, álaíocht agus sprí atá beo sa teanga. Táim bís é a rint leat. Grá mór. Molly.